Tugenda ndasaba ari aherereye kusigara ku babwira. Reka dusenge. Uhoraho muri ijuru kibirenge kizima mushobora byose uraka kanya kimbere y'inama zawe ushima kuza bikorera ku munsi abakemashima none papa ushobora byose tugiye kurangiza na porogaramu yacu kibereye basabye kubana n'umwe wese uza kujyana natwe bikibirenge kizima uza gukoza umusabye muri ibyo bihe byinshi tunagwa nawe izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Amen. Nako kujana mahoro y'Imana. Amen. Haleluya. Ndayi. Murakoze. Amen. Nigiza kuba mukomeye. Hama igituma nabasigaje n'ukubona munakumva kurabana nabi hagati yanyu. Rero ni igiti kaba kiri hagati yanyu. Kama jambo muri kabuza. Munesha muri kano kanya simenya ngo ni urusengero no. Hewe na umunsi nakufasha. Nunda kwere. Ishyamba kuki umunsi wa kandi Ibizo. Murakoze. Kana gakase kigirugera no mu mafesi kigirwa bwandikira abahungu sasha. Niba ari cyacu neza gusengera no gusengera muza kunyiba aba boyfriend. Mukatanga ubwezi nazo. Sigiza kupa aba boyfriend. Kandi murazi ko mwese mukora ibikorwa by'Imana muririmbira Imana. Yani ibi bintu nk'ibi sibyo abantu bamaze kumenya Imana bakwiye kuva. Umwe wese akoze ikibere cy'Imana agasenga Imana. Agasobanuza Imana uwo bakwiye kubakana nawe. Kandi murazi n'ijambo ry'Imana rivuga ati nimusabe mugaro. Rero ubundi mwasaba kandi Imana izobwima. Nuko nimusaba imbabazi kugira ngo twe gukora cyangwa n'ibindi hagati yanyu. Bakonyere kandi ari gukora mu boyfriend ni kasa imbabazi. Wende ukari imbabazi. Aba nasaze mu mukobwa. Ari imbabazi rero. Nawe ngiye kwimbabazi cyane. Iyo ni byo araza kuyaramuka akamukubitira muhira ngo ari ngore. Imana ikunda bicisha bugufi ikanga bibona. Imbabazi. Yaramubaza cyane. Yararembira arantuka ibitutsi byinshi kabisa ashobora mara kwe nari napanze ko tuzurana amukubita akazotanga kabisa yabasi kwanze ariko mubivuze kabisa nari bande kabisa nasabira abana kuko kabisa naramutuze najero aho yarukana tukakana napanze ko zomukubita cyane tukazogwanya ahantu kabisa kabisa hawaye tena mwenye yote majambo sana mwenye mali kwa kandi kuko kabisa cyangwa kabaye nagiye ari kabisa nasanga mbabaye ile nuko na wakumvisa itatumba wakumvisa Nibi kweli nyamure ngo ndamugirira imbabazi. Oya. Mugirira imbabazi utuma wijojo. Ijambo ry'Imana riravuga ati ngo mwara kandi nitayenge mukirate. Kandi rikavuga ngo urukundo rwihanganira byose. Kandi rukongera rigacaho rikavuga ati hagirwa wihanganira umugeragere. Kujya mu rugo wese abaheze ntabwo aho Imana yari yabateguriye. Ahubwo ni murindire musenge Imana mwizeye mwihanganye bari batoza. Nk'uko rero yagusabye imbabazi n'umuhe imbabazi. Kweli mfise umubabaro mwinshi cyane rwose numva nta mahoro mfise ariko kweli ndabona yuko byose atana kimwe yari umuhungu naramukunda cyane ndabona nkunda n'abahungu benshi ariko ujyanye na cyenda baheba kuko nayo namushimye ni mwiza afite amahera agira n'akazi keza n'ubundi barafite nayo namushimiye ibintu byinshi cyane ukuri rero arisa mwumvaye n'ukuri byarambabaje ukuri Alice ndakubabariye naho wantutse ako nanjye narakugerageje ndagutuka cyane reka ndahapa no kukubitira iwanyu ukuri mumbabarire ndatahuye yuko twese nyine atabikunda yagomba kudutesha umutwe kuko urabona twese yaciye aduheba nukuri kweli ndasabye umbabarire n'Imana yo mwinjira imbabarire kuko nacumuye ku Mana no kuri wewe
twese dutunganye. Byiza kweri kuba mubabaraniye nakuganira nezerewe kandi rero nabasabaga nkuko mwahora muri abagenzi ndasavuga ngo ubucuti bwanyu bubandanye muhagararire ngaha mubandanye nkuko mwahora nimwongere muhane haje kugira ngo urukundo rwacu rwongere rubonekane. kukuhereye bwa mbere na mbere uwo murwanizi yamye akora ibyaha. Haleluya. Twumvise umuryango wa mbere ngo ukora icyaha ni wiki. Haleluya. Reka tubandanye ngo icyaha cyatumye umwana w'Imana ahishurwa ngiki ni ukugira ngo asangangure ibikorwa by'umurwanizi. Umuntu wese yabyawe n'Imana ntakora ibyaha kuko imbuto yayo iguma muri we kandi ntashobora gukora ibyaha. Haleluya. Uko yabyawe n'Imana. Haleluya. Twumvise umuryango wa kabiri birashika uno munsi ukaba utari umuryango w'Imana kuko umuntu wese akora icyaha aba azi ko umuryango wa Satani. Imana idufashe. Haleluya. Abantu bari umuryango w'Imana usanga basambana, usanga baresha, usanga bankana, usanga bakora ibintu byinshi biteye isoni. Imana idufashe. Twakazi uno munsi kugira ngo uze mu muryango w'Imana. Haleluya. Birasabagiriye kera mu bintu byinshi ukibaza ngo umuryango w'Imana kandi ariyo. Haleluya. Ngenda gusanga na datu no munsi uca bugufi kugira ngo ndagusengere nawe wandika muri cya gitabo uca umuryango w'Imana. Haleluya. Nimuhawe hawe kaze. Oh haleluya. Oh urahawe kaze nimuhawe. Imana agomba korana nawe no munsi. Nangikijelo n'amashengero nangikikuma nangikijelo n'amashengero nangikikuma namuhaye ubusambanyi namuhaye uburara bwanje yansekukira nangikira umutima wawe nshuti tango umutima wawe nshuti wariyo yawiremeye Tango
utwandike gusha mu gitabo cyawe Mana dushaka gusubira kwa Satani urakoze katika jina la Yesu mfano wa ajabu na kuonyesha vijana ambao wameamua leo kukupokea Baba kama mfano wa mwokozi wa maisha yao. Naomba badilike katika Yesu. Naomba walimu kila mbegu mbaya Shetani ndani yao Baba ufanye kuwa mwokozi upya katika kuanzia sasa Baba ufungue mioyo ya Shetani. Asante kama unatenda miujiza na ishara. Haleluya. Haleluya. Tunaona mashimama. Turangize reka sasa mwarimu atakudoa amasangazo hanyuma isiyendo yabwira baadaye urahaye kazi mwarimu Imana ikuhezagire amen amen Bwana asifiwe amen tangazo likomeye amen Mungu wake amen amen hama tangazo menshi mfise iramurazi wo twamacha tangazo iminsi yose yuko kuko pastor afite urugendo hagera ku Australia yuko bega jengero kuminajo akayo agleme yuko bisebe gende neza byo twame tumusengera sibyo jengero amen amen nuko twame kiparika hili tangazo twame kiparika jambiga wa gatatu no kwa gatanu mu ndwi twame gusenga kubera kubaho ku Kristo twama dusenga buri kugira ngo twame twiyegereza imbere y'Imana nuko nta niba tangazo mfise reka sabe pastor ndamusubize umwanya amen haleluya nakuna moto wa Bwana amen shukuri muko mwarimu kuvuga Imana iguhezagire shukuri Imana arameza jambaye umwarimu mwiza kweli Jukuri unazosigana musengero hanyuma ngiye gufata urugendo murabizi musangire cyane rwose Imana ishimwe ariko ariwe ni baresha kuza kumbaza ngo mbega mucungaji wewe uri single haleluya ariko reka nabagire yuko Imana iguhezagiye cyendubase umugore umwe apana babiri no uyu urobu Malakala kakaririmbya amen tukurika ndamusaye ni ipresent kugira ngo mubone namwe muzaba muri kumwe cyane tuzojana kuzogenda ngiye muri Australia ndiyo ndamufasha mu kuba byinshi reka ndamusaye ndibuka ikindi gihe ndiko ndasenga kuri navukamye Imana irahanye katira bara muri chest haleluya hari umwigeme naguteguriye ndamusaye cyengaha umugore nkunda cyane haleluya Imana yamaye kakundima haleluya turangize ndamusaba umugore wanje umutamukazi wanje Imana yamaye asengere abasengera kugira ngo dushengure hanyuma Imana yezagire urabe kazi madame amen asenge turamushimiye Mana yacu n'ijuru Mana ushobora byose nukuri wewe nyine wabanye natwe muri ano migani turarangije wabanye natwe muri byinshi wakoze ibitangaza nukuri wabifashije twagize umunezero mu ngoro yawe none tugiye gutahura imira yacu turagusabye Mana kugira ngo ubane natwe muri byose abari buza kudufasha tuzagaruke ku munsi wa Mungu twese dushima izina ryawe urakoze kuri Imana kugiye kujyana n'umwe wese ni kugira izina ryawe Yesu Kristo wenyine umucunguzi wacu amen Odi. Oh my God.
Oh, shini wewe. Karibu. Oh, baby. Asante sana. Karibu wicaye. Baby ntabwo nicara. Ko wihutira umusoda icara. Angora ni baby ndiko ndagenda n'umwanya. Kabe. Bazi neza. Ubanza kumusora cyane. I know, I'm so nervous. Yani sinungo ibintu. Tuzabane kwisi yose. Abambere gusa. Reka kuvuga gusa. Sishobora. Kubera kujya munsi yani ngo ibintu bizokayangane yani ngo abantu tuzohonyora tuzogere ku mazi nkuko Yesu yari ku mazi. Nari ngiye mugabo. Akikise yuko ayigene zo kwambarira kuko biteguye negative. Ako tuzoma. Eko shiri nawe uraheza manzi ndara. Ubona n'abashikira bose ko cyakuretinga dawe. Yani ku ruhande rw'iwanje mvugishije ukuri. Twese turakayangana. Yani azo ari number 1. Sinzi ntabwo abasore muzabimenya. Abasore dukora nk'abasore. Jesse mama ko muzoza kumara amazi. Vugisha ukuri urakunze. Nanjye narindi. Ntangorane kabisa gusa ndabona amasaha y'ibindi nari mfise gahunda yo kubana na pastori ibyo agomba kumbarira kandi ubanza uzegene neza ko pastori akora ku mwanya nabiza mugabo abaye urugendo rwiza uramwiza bwiza ntangorane kabisa sishobora urugendo rwiza alabiza Emina Bwana sifiwe sana. Amen. Imani baraka mgeni. Ajigisha ya shaka ya mahali. Ibazo ya kanisa. I hope you understand. You understood. And I hope you young men, you understood. I also hope that you parents, you got lessons. I want to be any longer. But may God thank you.